Pengujung dunya, kitai deka diudit. Kitai deka diudit lebuh kitai ba ujung dunya. Nya alai iya enda munyi tukei Cina menyadi. Iya enda munyi tukei Cina lah salah. Hai iya maya rugi iya ku iya nadai munyi nya lah. Ku kitai. Tu lu sida pandai lah Cina nganu kitai. Ari nya Tuhan Jesus ngasuh kitai anang enda bejimat, prudent, sereta nyendiaka diri lalu ngingatka ngingatka ajar enggau lalau Tuhan Jesus nengah Bup Kudus. Nya guna Bup Kudus. Nyadi lebuh kitai ngelangkah ngagai jalai ti udah ditetap Iya ngagai kitai nengah Bup Kudus, Kitai patut ngingat sereta belajar iya tadi laban lebuh kitai lebuh utai dunya tu tadi nyau enda beguna ba kitai enda beguna ba kitai agi dia Allah Taala ka ke kitai sama meresa buku akaun kitai meresa share kitai lalu nengah nya Allah Taala nentuka pengampun. ti diberi Iya ngagai siku-siku kitai. Tu ukai ngemba kitai semina ngenataika ajar Bup Kudus. Ari nya, kitai tadi enda tau enda ngatur plan, plan pintar, wisely plan. Keterubah, sempama tu dituju Jesus ngagai bala murid iya enggau. Ngambika sida tau nyadi chunto. Nyadi chunto ke disebut anak penerang, the sons of light. Tauka mega ari sempama tu meri tangkan, warning, ngagai bala pengajar adat, ngagai sida Pharisee. Maya nya suba sida Pharisee tu selalu nyeluing. ari runding Allah Taala. Lalu sida pengajar adat tu patut megai pengelurus ti nunda. Sida nya patut megai pengelurus lalu besemak enggau Allah Taala sereta nyadi pangan. Nya utai ke deka Tuhan Jesus. Eh, laban enggai ke perintah Allah Taala, eklisia ba dunya tu enda tau lurus. Nya kebuah. Sereta perintah iya deka rusak. Nya alai menyadi, ari semua utai ditu tadi bisi tanda tanya, question mark, bisi tanda tanya. Nama kebuah kitai enda tau enda nyadi penyaga lalu bisi buku akaun tauka bup kira-kira enggau bisi share? Nama kebuah kitai bisi nya? Laban kitai enda tau enda ngisi sereta meri pulai ngagai Iya ke bempu. Iya ke bempu semua utai. Laban nya selalu disebut kitai udah kitai ngumpul sedekah maya sembiang mit. Lagi disebut kitai mega ke nyebut munyi tu. Agi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah. Laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ninduk nuan. Kitai meri pulai. Jaku pemeri tu nya giving is biblical. Giving is biblical. Giving back to him. For the continuing works his church. Reti nya kena neruska pemansang pengawa gerija Eklisia Allah Taala ba dunya tu. Nya kebuah gerija menyadi bisi PTC, bisi Women Fellowship, bisi Youth, Choir enggau kitai semua laban kitai nyadi penyaga. Kitai begembar beganding bau. Nitihka sampi ke disebut uji minta kasih ari Antara ti ngenjuk bisi ba surat Saint Paul. Nya alai ku mai kitai muai runding orang Parisi. Kitai ngena runding ti diberi Bup Kudus ngagai kitai ngambika kitai ulih bepangan selalu enggau Tuhan enggau Allah Taala. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Ya Apai ke badu kuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Ti arap ka siku aja Jesus Kristus Anak Tunggal Allah, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mulai kelia. Allah Taala datai ari Allah Taala, penampak datai ari penampak, Petara bendar ngagai Petara bendar. Iya peranak iya utai digaga, endang sama sebaka enggau Allah. Ulih iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega tegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus sida ke meria darah suci nyadi mensia. Ketegal kitai diregang diletak Pontius Pilatus, iya merinsa mati lalu dikubur. Ketiga iya angkat idup baru amat ke jaku Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega duduk ba kanan Allah Apai ke datai baru enggau mulia. Ke milih orang ti manah enggau ti jai sampal pengidup ti lebu perintah iya ke meruan belama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ke meri pengidup ke datai ari Apai enggau Anak. Sama sebaka enggau Apai enggau Anak sama disembah dari ke besai. Udah bejaku besuruhan sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja ti kudus Katolika ti bepun ari sida rasul jaku siti baptisa kena ngampun dosa. Kami ngan ngangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan ba dunya ti udah datai. Amin. Shalom. Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Keterubah iya ngelalu ka penatai kitai second service bisi 162 iku pagi tu. Jadi first service tadi bisi 244 iku nyadi reti nya kitai ke datai sembiang. Sehari tu bisi 406 iku. Tuhan merekat ka penatai semua kitai. Terima kasih ka penatai semua kitai pagi tu. Kedua, terima kasih ngagai Brother Agustin ke udah ngulu kitai sembiang sepemanjai priest kitai, paderi kitai ke nadai ditu ke ngulu aum sinod. Ke berengkah pagila sampai 24 hari bulan. Nyadi hari tiga tu ila pan kitai bisi sembiang mass baka selama dulu ke pada Augustine. Nyadi enti kitai meda lebuh maya masuk tauka keluar lagi kitai bisi meda siti box Blue Note Campaign iya nya tiap-tiap minggu ketiga kitai bisi Blue Note Campaign ditepu kitai dia. Seringgit tauka lebih ari nya, sekurang-kurang nya seringgit. Gempuru raban Pengasuh Tuhan ti ka diatur empat hari bulan 10 ba gerija kitai tu ila. Diatu kitai nadai nerima orang agi nyadi penyampau orang ke udah register tu kemari inya bisi 375 iku. Nyadi ti nya nyengkaum bala komiti pengatur bisi 400 lebih 415 iku semua orang ke bisi enggau gempuru kitai tu ila. Nyadi speaker meh iya ila iya nya Bishop kitai Dato Daniel Jude enggau Warden SOE Kenan Pergamo. Nyadi bungai altar kitai pagi tu disponsor oleh Madam Roslin Abu Nawas Sebilik ke tanda ngingatka niang anak iya, iya nya niang Mak Musit Benjamin ke udah ninggalka sida sebilik. 5 taun ke udah. Terima kasih ngagai sida Madam Roslin sebilik. Jadi jaku padah ke bukai tau dipeda kita ba view bulletin. Jadi enggau nya kitai besedia enggau sampi pinta duduk tauka besukang. Jadi Tuhan merekat ke semua kitai ke datai sembiang sehari tu. Terima kasih. Aram kita besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Apai kami ti di serega, pengasih sereta pengerindu Nuan endang meruan ngagai tiap iku kami. Taja kami mayuh pengelemi sereta suah bedosa, Nuan enda leju ngampun kami. Terima kasih ke pengerindu sereta pemanah Nuan Tuhan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Ke pagi tu, kami udah ninga jaku ajar Nuan ti dikenataika nembiak Nuan Father Augustine Said. Terima kasih ke jaku ajar nya. Saup kami Apai ukai semina rindu ninga tang ngasi sereta ngereja utai ti dipesan Nuan dalam pengidup kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Allah Taala ti Pemadu Kuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Keringka Bishop kami, The Right Reverend Datuk Daniel Jude, enggau sapit iya The Right Reverend Indusi, ke eklisia Nuan ti betuaika Kristus, awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Ba Parish Saint Luke, kitai besampi ke Bika, Archdeacon Tony enggau sida sebilik, kepada Bena, awakka seduai meruan lantang sereta gerai dalam semua pengawa ba parish tu. Besampi mega ke bala staf PCC, subdeacon enggau lay readers, raban ministri ba parish tu, raban Women Fellowship, Senior Citizen Ministry, Choir, Server, Parish Youth Fellowship, Sunday School sereta raban Komiti Pendam. Besampi ke Mission School enggau bala pengajar ba parish tu sereta enggau semua chapel awak terus mansang lalu nima berekat ari Tuhan. Ba Diocesan kami besampi Diocesan Clergy Retreat kena ke 17 ngagai 20 September 2025 lalu Diocesan Clergy Synod kena ke 21 ngagai 24 September 2025. Besampi mega ke pengawa gempuru raban pengasuh Tuhan kena ke 4 Oktober 2025 enggau pengawa betetap kena ke 25 Oktober 2025. Awakka semua pengawa mujur dipejalaika nitihka peneka Nuan Tuhan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua Malaysia enggau nengeri Sarawak enggau semua menua bukai. Kami minta Nuan Tuhan nyaup sida ke pemerintah kami enggau berekat Nuan ti enda tau bungkang. Ngambika sida ti udah tau dikarapka megai kuasa diberi Nuan ke sida, tau bendar enggau lurus merintah mensia mayuh ti diibun sida. Kami minta Nuan Tuhan ningaka kami asuh semua bansa mensia diau seati, enda belaya, enda beperang. Beri ke kami ati rindu ti nangi ke Nuan, ati ti keran ke nitih ke semua pesan Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri berekat Nuan, O Allah Taala, ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta ngurang ti diau semak kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri baka Kristus ti rinduka kami. Besampi ke semua bala ti datai besembiang, ke pengidup ruang bilik, ke pengawa, ke pendiau sereta pemindah. Awakka Tuhan meri berekat sereta awakka penyaup Roh Kudus seluran bisi enggau kitai. Allah Taala ti penuh pengasih, Anak Nuan Jesus Kristus diadaka Maria, keringka kami dalam pengidup kami besehari-sehari, awakka dalam pengaga enggau penusah ati kami, deka ngelala kuasa Nuan ti bisi enggau kami, ti ngempung lalu nyumanka ulih Jesus Kristus Anak Nuan, Tuhan kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kelantang lalu gerai ke sida ti nat penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kelebih agi kitai besampi ke Benjamin Timban, Lagat anak Langi, Mujang John. Enggau semua orang ti udah tuai, orang ti enda pengerai sereta sakit di sepital tauka di rumah panjai. Kena ditemu kami tang ditemu Nuan Tuhan. Gerai ke sida Tuhan. Beri ke sida peransang enggau pengadan ati lebuh ti tinggang penusah, lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga ke kami lebuh kami ngingat ke sida ti udah mati arap ke Kristus. Lebih agi ke sida ti udah ninggalka kitai. Edwin anak Jingan, Emilia Chara Beti anak Wellington, Aki anak Mawat, Mak Musit anak Benjamin, Salam anak Gelinggas, enggau Kibin anak Chindan. Nitihka semaya Nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga semaya kami. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Luke ti nyadi patron gerija kami, enggau semua orang tuchi bukai kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Semua. Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Kitai nyebut sama sereta Tuhan ti meri pengasih. Pengerindu Nuan matak kami tang betutu. Jari kami enda uji, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan. Tang Nuan Tuhan Petara ti Penebus kami. Magi ruti Nuan enggau orang ti bedosa. Ngagai tuchi tupi kami ngena tubuh darah Anak Tuhan ti berega. Ba kami ti ulih da diadang kami. Kami sama enggau bala Eklisia Kristus ke beduduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amin. Kristus ti nyelamat kitai, kitai enda mai Iya saum baru enggau Allah Taala dalam tubuh siti ke regang Iya, kitai begempuru dalam nama Iya lalu sama bulih selamat ti diberi Iya. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Aram kitai meri tanda selamat ke pangan diri. Nama Kristus. Nama Kristus. Nama Kristus. Nama Kristus. Puji ke Nuan Tuhan Allah ti Petara semua dunya, sebab manah Nuan bisi ruti tu ti deka dienjuk ti ulih ari tanah udah digaga diri mensia, iya deka nyadi ruti idup kami. Puji ke Nuan Tuhan Allah ti Petara semua dunya lebuh manah Nuan kami bisi ai anggur ti deka renjuk ka datai rebak pun anggur ke gaga digaga ke mensia ka diirup kami. Kai ngena sembiang Eucharista nombor satu. Tuhan enggau kita. Angkat kati kita. Aram kita muji Tuhan ti Petara kitai. Enda ngena endang patut kami enggau ti andal di sebarang maya di sebarang endur meri terima kasih enggau puji Apai ti Kudus Raja menua Serega Allah Taala ti Pemadu Kuasa ti Enda Murai oleh Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Laban endang jaku Nuan ti idup ulih Iya udah ngaga semua utai kenyau ari mulai kelia ngaga kami baka Nuan empu. Ulih Iya udah ngelepas kami ari tangkap dosa, Nuan udah ngasuh Iya ada nyadi mensia lalu mati ba kayu regang. Nuan udah ngangkat idup baru ari mati lalu mesai ke duduk ba kanan Nuan di tempat ti tinggi. Ulih Iya udah ngirum kami Roh ti Tuchi ke meri pengidup, ngaga kami nyadi anembiak pesaka Nuan empu. Nya alai sereta enggau melikat enggau pengulu melikat enggau semua bala serega, kami ngemesaika nama Nuan ti besai ti bemulia, lalu berari muji Nuan, ku kami. Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti Penyayang Kuasa, Serega enggau Bumi penuh ari mulia. Hosanna lalu Maria. Berekat Iya ti datai dalam nama Tuhan. Zana endur sampi kitai. Sambut puji ke ngagai Apai ti di serega ulih Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Lalu laban kami nitihka teladan enggau letak Iya asuh ulih kuasa Roh Kudus Nuan, awakka ruti enggau ai anggur ti diberi kami tu ti nyadi baka tubuh enggau darah Iya. Laban malam tungkah iya mati gerta iya ngambi ruti. Udah iya meri puji iya mechah ke ruti nya bedua ke murid iya, ku iya, Sambut pakai ti tubuh aku ti diberi kita. Taga tu kena ngingatka aku. Iya mega ke tembu makai iya ngambi mangkuk. Udah meri puji iya nyuap sida, ku iya, Irup tu kita semua. Laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidup kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Ngeregak tu genap kali kita ngirup iya, kena ngingatka aku. Kitai nyebut Kristus udah mati, Kristus angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai Apai kami ti di serega, kami ngingatka piring tubuh Iya ti dijuk sekali ba kayu regang, mandangka pasal pengangkat ari mati sereta pasal pemulai ke serega dalam mulia. Laban kami, kami nganti penatai baru dalam mulia, kami mela ngena reti enggau mangkuk tu, piring Iya ti siti ti chukup. Sambut ulih Iya ti nyadi Imam Besai kami, piring puji tu. Lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu ba mua Nuan, ubah ati enggau ulah kami nyadi baru ulih Roh Kudus Nuan. Asuh kami idup dalam pengerindu Nuan. Gempung kami dalam tubuh Anak Nuan, Jesus Kristus, Tuhan kami. Iya sama enggau Iya sereta dalam Iya. Lalu sama saum enggau Roh Kudus, semua bala. Lalu ulih kuasa Roh Kudus mega kami sama begulai enggau semua bala serega enggau bumi bediri ba mua Nuan, Apai ti meda kuasa nyembah Nuan belama-lama ngena pantun puji ku kami. Beberekat, bebasa enggau mulia enggau kuasa enggi Nuan belama-lama iya. Lambar 19. Aba penebus kitai udah ngajar kitai bala kitai nyebut Apai kami di serega, kudus nama Nuan. Kitai meh perintah Nuan jadi berega ka dalam serega ke nya dalam bumi. Kami pengidup tiap hari ampun penyalah kami. Laban kami intu kami ari uji lepas kami. Nuan beperintah kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Kitai mechah ku reti tu aku bisi bagi dalam tubuh Kristus. Datai kita enggau pengarap sereta tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ke diberi iya ke kita, enggau darah iya ke dipansut iya ke kita, pakai enggau irup ka pengingat iya ke mati ke kita. Ngarap sereta lalu muji.